بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign avek nou explikasion konsernan manier koze. E nou ti aprann si enn personn li bizin konn prezerv so lalang, li kone ki bann parol ki li prononse. E deziem, se kan li pena, nou dir, se bon koze, swa li koz bon koze, ouswa li res trankil. E trwaziem, kone ki enn bon parol, se enn sadaqa, se enn akt de charite. E katriem, se limit ou koze. Limit ou koze. Pa dir ou pa koze, me limit ou koze, e konsernan e osi gravite bann dimoun ki koz boukou. Dan enn hadith ki raporte par Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, li dir ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا." Leprofet dir, sertennman, e dimoun ki pli beloved, e dimoun ki pli et eme opre de mwa, e ki pou pli pre ar mwa, pou asiz pli pre ar mwa le zour de Qiyama, se lapersonn ki ena pli bon manier parmi zot. Lapersonn ki pou et pli eme vizavi ar Leprofet, Leprofet pou pli kontan li, e lapersonn ki pou asiz pli pre avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam le zour de Qiyama, se lapersonn ki meyer dan so manier. E answit li dir, "وإن من أبغضكم إلي وأبعدكم مني مجلسا يوم القيامة الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون." Donk Leprofet dir, se sertennman, e bann dimoun ki pou pli et, nou dir, hateful, enn dimoun ki pou et pli move, degou, mo ena pli, kouma dir, move pou li, koumsi enn dimoun ki mo regar anver li pou move, e osi lapersonn ki pou asiz pli lwin ar mwa le zour de Qiyama, se enn personn ki li koz boukou. Enn personn ki li koz boukou dan enn fason ki li afekte lezot. Dan enn fason ki li afekte lezot. E osi, enn ki koze dan enn fason ki li egzazere dan mouvman de so labous kan li koze. Ena bann dimoun, ena bann elokans. Dimoun kontan ekout li, li enn bavarder, li enn kontan met dialog. Alor sa se bann dimoun ki Leprofet pli pa kontan zot, e bann dimoun ki pou pli lwin, pou asiz pli lwin ar Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam le zour de Qiyama. E answit bann sahaba finn demande, "Ya Rasoulullah, ou finn dir nou sa de la, الثرثارون والمتشدقون, me se kwa المتفيهقون؟" Donk Leprofet finn dir, "المتكبرون." Bann dimoun ki Leprofet pa kontan zot, e bann dimoun ki pou pli lwin, asiz pli lwin Leprofet le zour de Qiyama, se bann arogan, bann dimoun ki ena kalite de larogans dan zot. E Abu Huraira radiyallahu anhu, dan enn lot hadith, li mansione, e li dir, e Abu Huraira so parol sa, silvouple. Abu Huraira so parol, se pa Leprofet. Donk se athar, se parol de bann sahaba, se li dir, pena dibien dan enn dimoun, se kan li koz boukou. Pena okenn dibien dan enn dimoun kan li koz boukou. E Omar bin Khattab radiyallahu anhu, de so par, li dir, selwi ki koz boukou, li fer erer boukou. Lapersonn ki koz boukou, se li pou fer erer boukou. Sa se konsernan enn dimoun, li bizin limit so koze, e konsernan gravite kan enn dimoun li koz boukou. Sinkiem regleman konsernan koze, se al-ghiba, fer ghibat, e osi al-buhtan, met tas lor dimoun, se de kiksoz ki interdi kategorikman dan Lislam par bann verse Koran. Alor ladan, se, nou kone ghiba, ghibat, fer ghibat, se nou mansionn, Leprofet finn koz, finn demann bann sahaba, se kwa? "أتدرون ما الغيبة؟" Zot kone se kwa ghibat? Alor, bann sahaba finn dir, "الله ورسوله أعلم." Donk, Leprofet finn explik bann la, se kan enn personn, se li pe koz move lor enn dimoun dan so labsans, deryer so ledo. Kan pe koz bon lor li dan so labsans, pa apel ghibat. Se kan li pe koz move lor lapersonn dan so labsans. Sa nou dir deryer so ledo. E osi konsernan met tas, se kan enn dimoun pe dir enn kiksoz konsernan so frer ki pa vre, ki manti. Alor se pe met bouhtan, pe met tas lor sa dimoun la. Alor tousala se li bien grav dan Lislam. Konsernan, nou dir ghibat, kot Allah Azza wa Jal, li dir dan Koran, dan Sourah Hujurat, verse 12, Sourah 49, verse 12, "ولا يغتب بعضكم بعضا." Napa, nou dir, backbite. Sa nou dir backbiting. Napa, kouma dir, se fer ghibat enn a lot. Napa koz, nou dir, move lor enn dimoun dan so labsans. E Lekoran, se, li mansionn sa, li donn lexanp kouma li move. E Allah dir, "أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه." Eski zot pou kontan ki enn parmi zot se manz laser de zot frer ki finn mor? Sertennman, zot pou degout sa. Zot pa pou kontan sa. Se koumsi, kan nou koz enn dimoun, se move lor li dan so labsans, se koumsi lapersonn finn mor. Lapersonn finn mor, li. Pe montre ou aster, eski kan dimoun la finn mor devan ou, eski ou pou manz so laser? Kifer kan li pa devan ou, pa koze? Kan li devan ou, koze. Li ankor vivan, koz devan li. Me kifer kan ou dir, koumsi li pa la, se lexanp ki finn done isi, se koumsi li mor. E kan li mor, aster la ou pe manz so laser. Donk, se enn kiksoz ki li degoutan. Li degoutan. Meyer dimoun la ti devan ou, ou dir li fran. Kifer ou atann li vir ledo ale, lerla ou koz move lor li dan so ledo? Se koumsi ou finn manz so laser, e li mor. Lefe ki li absans, li pa la, se koumsi li mor. Ou pe koz deryer so ledo. Donk, ou ena pou dir enn dimoun, enn kiksoz enn dimoun, se dir li dan bon fason devan li. Pa neseser trair li deryer so ledo. Alor, sa se konsernan gravite, kot Allah dir, "واتقوا الله." Per Allah konsernan ghibat. Per Allah. E konn tre bien, bann frer, se enn personn ki finn koz move deryer ou ledo, finn fer ou ghibat, kone ki ena pou rann kont pou sa. Ena pou rann kont pou sa. E sa fer nou rapel enn tipe konsernan hadis al-Muflis. Nou tande sa. Se enn hadis kot enn personn, enn muflis, se enn personn ki finn fer fayit. Li pa enn dimoun ki finn perdi larzan, dirham ou dinar. Se enn muflis, se enn ki pou vini zour Qiyama avek boukou bon aksion, avek boukou swalat, avek boukou zakat, et cetera. Me ler pou rann kont avek li, e li finn fer ghibat sannla, li finn fer ditor sannla, li finn fer tel ditor sannla. Ler pou fer rakitman de kont, ki pou arive? Se pou pran tou so bann bon aksion. Laba pa pou ena pardon laba. "E bay, pardonn mwa." Non. Akoz samem Profet dir, regle tou kiksoz lor dounia mem. Regle tou kiksoz ant zot lor dounia mem, pa gard lao. Parski lao, nou bizin fer rannman de kont par donn ou bon aksion a bann dimoun ki ou finn fer ditor. Ou'nn koz sannla, ou'nn bat sannla, ou'nn kokin sannla. Alor la, se pou pran ou bon aksion pou donn sa dimoun la. E arive aster si pena bon aksion de pou ou, ou ti ena boukou, devide. Pran bann la zot pese met lor ou. Ler get ou ki pou arive? Se pou bizin retourn ou ver lanfer. Pou bizin retourn ou par deryer. Ou ti vinn boukou. Me selman ki arive, ler kantite erer ou finn fer anver insan, samem ki bann savan mansione, kot pou ena enn pon ki apel Qantara. Avan ou rant dan paradi, pou ena enn dernie pon. Kot laba, pou ena regleman de kont ant imin e imin, ant krwayan e krwayan. Tou bann krwayan ki ou finn fer ditor, samem dernie regleman. Dernie regleman de kont, tou bann dimoun ki, bann krwayan ki ou finn fer ditor, donk la, se pou ena enn regleman de kont. Ena retour ladan. Si ena arive ou'nn fer boukou dimoun ditor, kot ou'nn bizin rakit lekont par donn ou bann bon aksion, pou retourn ou par deryer dan lanfer. Alor, demann dwa avek Allah Azza wa Jalla ki ninport ki frer, arive nou finn koz move lor li, nou finn fer li ki ditor, prezant li eskiz. Dan prezant eskiz, zame ou vinn tipti. Okontrer, lapersonn ki pardone, Lapersonn ki prezant eskiz, Allah lev so loner. Allah donn li izzat. Se Allah ki donn loner. Zame kan ou al dimann enn laport enn dimoun, ou demann li eskiz, ou gagn dezoner. Zame sa. Donk, meyer terminn tou kiksoz lor dounia isi mem. Ou kone, tel dimoun ou finn fer ditor, tel dimoun mo pa bien ar li, ti gagn ti crossing ar li. Donk, se terminn tou lor dounia mem. Pa gard nanye pou lao pou al regle. Sof si vreman sa dimoun la pa'nn pardonn ou, ouswa li pa anvi aksepte tel erer, donk lao, se regleman de kont pou bien dir. Li pou bien dir. Meyer kosa mem, Leprofet dir, terminn tou bann issue, bann problem lor dounia parmi zot mem. Pa gard lao. Lao pou bien difisil. Alor, sa se konsernan ghibat e namima. Enn hadith mansionn, pardon, al-buhtan, pa namima. Isi enn hadith ki raporte par Abu Burza al-Aslami, radiyallahu anhu, li dir ki Leprofet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, "Ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-iman qalbahu, la taghtabu al-muslimin, wa la tattabi'u awratihim, fa inna man ittaba'a awratihim yattabi'u Allahu awratahu, wa man yattabi'u Allahu awratahu yafdahhu fi baytihi." Leprofet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, dir, "E bann dimoun, e bann dimoun ki finn amenn iman par zot lalang, e iman pa finn rant dan zot leker. E bann dimoun ki finn amenn iman par zot lalang, a tel pwin ki iman pa'nn rant dan zot leker, donk napa fer ghibat bann mizilman, e napa swiv zot defo, pa rod defo dimoun." Ena boukou dimoun, enn erer ki nou montre li, aster li koumans swiv ou, li koumans vey ou defo. Li pa bon sa. Enn fwa li finn montre enn erer, remersie li, alhamdulillah. Pa ve dir aster kan li trouv enn erer dan mwa, aster mo bizin rod erer dan li. Li pa bon sa. Donk sa, se pa lansegnman di Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Donk, napa swiv defo, napa rod defo bann mizilman. E selwi ki rod defo de bann mizilman, kone ki Allah se pou rod so bann defo. E kan Allah se li expoz, kan Allah li met bann, nou dir, se li swiv, Allah pran ou konsernan ou bann defo, Allah pou expoz ou bann defo mem dan ou prop lakaz. Mem dan ou prop lakaz. Mem devan ou fami, mem bann kiksoz ki ou fer an kasiet, kone ki Allah kapav expoz ou bann erer. Alor, fode pa ki nou swiv, nou vey erer bann dimoun, nou expoz zot defo, fer dimoun konn zot bann defo, alor se pa lansegnman de Lislam. Pou nou termine, nou pa pou dir permisib. Ena sis sitiasion kot li pa konsidere kom ghibat. Right? Ena sis sitiasion kot li pa konsidere kom ou pe fer ghibat sa dimoun la. Donk, mo donn ou enn e mo pou ekout zot, inshallah. E reflesi e donn mwa larepons, se li pa konsidere kom si mo pe koz move lor sa dimoun la deryer so ledo. Li pa sa. E mem bann savan dir li permisib dan sa ka la, parski li pa kont ghibat. Premie, se kan mo bizin fer konplint lor enn dimoun. Sa dimoun la pe fer mwa ditor, li pe opres mwa, li pe fer transgresion lor mwa, li pe transgres mwa. Mo al lapolis, mo al lotorite, tel, tel dimoun pe fer ditor ar mwa, tel dimoun pe fer tel domine ar mwa, tel dimoun li koumsa, li koumsa, li koumsa. Donk, li pa kont ghibat. Kapav mo pe koz move lor li, me selman mo pe denons li o nivo de lapolis, o lotorite, ki ditor ki li pe fer. Mo pe al fer enn konplint. Mo pe koz move lor li la. Mo pe fer enn konplint lor li avek lotorite. Li pa kont dan ghibat. Sa se enn. Mo ekout zot deziem. Pans bien, ena sis. Pa ve dir aster pou al fer li, hein. Si bizin fer li, nou fer li dan fason ki bizin fer. Vreman, demin, ou trouv enn vander ladrog. Ou bizin kapav denons li. Ou al fer enn konplint kont li. Boukou pe mor akoz li. Alor sa se enn. Li vann ladrog. Li fer blansiman larzan. Ou pe koz move lor li. Me seki arive, se enn konplint sa. Fode pa ou toler sa. Sa se enn. Deziem, kouma li pa konsidere kom ribat? Ou gagn drwa fer li. Li pe montre ou koumsi li permisib. Li pa rant dan kategori de ribat. Mo dir deziem la. Par exanp, mo'nn trouv enn lemal. Mo pe al rod ed avek enn dimoun ki kapav anlev sa lemal la. Mo explik li, tel, tel dimoun fer sa, fer sa, fer sa. Mo pe rakont li dimoun la so erer, so defo la. Parski li, li kapav koriz sa erer la. Sa se deziem. Trwaziem. Bien bon. Li tom dan katriem. Ok. Right, bien bon. Se vreman. La, li pa kont ribat. Mo kone, se mo pe warn sa dimoun la, ouswa mo pe konsey sa dimoun la. Se pa donn ou tifi dan lame sa garson la, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Pa apel ribat. Okontrer, ou pe ed sa frer la. Ena boukou bann dimoun kasiet defo. Non, bon garson, sa mo dir ou. Apre ki arive? Alor, sa se bann erer sa. Sa se trwaziem. Right, li tom parey ladan mem. Setadir, ou pe, premie la nou dir advice. Advice, lot la la, li tom dan, nou pe warn sa dimoun la. Pa pas li larzan. Nou pe warn li, nou. Se pa pas li. Li pa pou retourn ou. Donk, sa se katriem. Donk, ena sa, e warn enn dimoun, e advice enn dimoun, se konsernan lemal. E li explik sa pli an detay. Kot ena dimoun, li fer so erer ouvertman. Li fer so erer ouvertman. E si mo donn lexanp, sa dimoun la, li enn adorater kabar sa. Sa dimoun la, li enn adorater kabar sa. Pa fer namaz deryer li. Sa, ou gagn drwa sa. Alor, la pe montre nou, se trwa e kat. Sinkiem, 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 se kan enn dimoun, li bizin al rod enn fatwa. Lexanp, enn madam al get enn moufti. Mo misie bat mwa, fer sa, fer sa, fer sa, fer sa. Li pa kont ribat. Mem li pe koz move lor so misie. Me dan sa sitiasion la, ler li pe al rod enn verdik dan Lislam, konsernan so misie ki fer avek li, li pa kont ribat. Sa se sinkiem. E siziem, pou idantifie enn dimoun, sa dimoun inpe gro la. Sa dimoun aveg la. Mem ki dimoun la ena enn defo, right? Sa dimoun ki mars enn tipe bwate la. Nou pa pe dir sa pou koz move lor li, nou. Me sel fason nou pa konn so non, sel fason pou kapav idantifie li. Se dan sa fason la, li pa kont ribat. Right. Nou redir li. Premie, se kan ena enn konplint pou al fer. Deziem, se kan ou pe rod ed avek enn dimoun pou al anlev sa lemal la. Trwaziem, se kan ou pou al rod enn fatwa. Katriem, kan ou pe advise enn mizilman. Sinkiem, kan ou pe warn enn dimoun, pa fer namaz deryer li. Sa enn kobouriya sa. E siziem, se pou idantifie enn dimoun. Ou kone, sa dimoun ki enn tipe, ou kone, kalite la, li bouz bouze la. Me, ou'nn dir ou li. Ou pa pe dir sa move li. Me selman sel fason kapav idantifie li. Alor, sa se sis fason kot li pa konsidere kom ribat. Alor, se nou, nou pa pou al fer sa drwat gos, me selman pe montre nou dan sa bann sitiasion la, se nou gagn drwa fer li. Donk, nou demann Allah Azza wa Jal ki li fer nou benefisie konesans ki nou pe gagne. جزاكم الله خير. سبحان الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.